Yes, yu mũndũ kwĩtwa Bisengo. Yeah. Wa mũndũ twaĩ vamwe. Yu obviously nũndũ wa fatigue ya job chao, tio ona wĩa wako wĩthaa wĩ so busy, yeah, kwĩkala nthĩ chao. Yeah. So nenda ku work out. So time to time wana visit gym. Niko na gym pia yangu kwa nyumba. Lakini sasa yangu ya nyumba ni wakati sitaki kucompromise. Yes. Ama wakati si nimekosa time ya kwenda kwa public gym. Yeah, na ile gym napenda kwenda iko Shujaa Mall. Kayole ndio tunaenda saa hii. Hiyo ndio inanipatianga enough space ku work out, yeah, ku release stress ya kazi, ku release fatigue. Yeah. Na saa hii ndio tunaelekea huko. Yes. So working out is necessary, you know, for the sake of mind, you know, stability na ku reduce fatigue. Na wale watu ambao wanafanya kazi zao wanaketi sana for long, yeah, huwa ni vizuri sana time to time ku exercise. Usigrow obese, yeah, usikuwe overweight. Na inakusaidia sana pia kufocus. The more light you are, the more focused you can be. Yes. Yeah. Na iwĩsĩ kandũ kau no kaseo nũndũ, yeah, andũ aingĩ twĩthĩte kana mafans maingĩ, yeah, meta ata? Yeah. Interviews mbingĩ twĩthĩte tũyĩka. Yeah. Ve mũndũ wesa kwĩtha na idea tena yaku ya kũthi gym. Yeah. Ĩno yaku nĩ very unique. Yeah. Nĩ very unique. Na actually nĩ secret nzeo. Nĩ secret nzeo. Yu, ala ũtũtavya, gym ĩno yaku wendaa kĩla mũthenya kana nĩ once in a while? Okay, ndwĩsa ku gym daily. Na ndwĩsa ku exercise kĩla mũthenya. Kĩla important nĩ kwĩthwa na timetable yaku. Maybe nũtonya kwasya, "I'll be working out three times a week." Kana ngaenda o gym malelĩ kwa week. Kĩla important nĩ consistency. Yeah. Consistency is the key. Kwoou wamina kwĩthĩa wĩ mũndũ wĩ disciplined. Discipline yambĩaa na individual. Yes. Discipline yambĩaa na individual. Ũndũ we mwene wĩ faithful kwaku kũla wĩ. Ndwĩsya kwĩthĩa wĩ faithful kwa mũndũ ũngĩ. We mwene ũtambĩte kwĩthĩa wĩ faithful na maisha maku. Kwoou nĩ a matter of goals, strategies na, yes, na kwĩvanga. Kethĩa nũtonya kũvanga wakatatũ ngaenda gym, no ka maintain wakatatũ ũkaenda gym. Ũkafaulu maũndũ angĩ maishanĩ nũndũ wa kwĩthĩa wĩna discipline ĩsu. Discipline, yes. Yeah. Yeah. Wow. Na iwĩsĩ kaũndũ kau kaseo, kaũndũ kau kaseo, it's, nũndũ iwĩsĩ mashabiki maitũ mona yani aini, especially andũ mena masyĩtwa manene tenyu. Yeah. Mona yani mwĩtha ve maũndũ mũteka. Ta twĩthaa na discipline. Yeah, mona maybe mwĩthaa na discipline. Nĩ twakiusiawa mũno kwĩthĩa tũte na self control na discipline. Na twendete starehe mũno. Nyie kwa ngelekany'o, nĩvikaa nyũmba kwakwa saa 1 nĩthaa nyũmba. Kwoou, na nĩasya nde kĩveti nĩ single. Lakini saa 1 nĩthaa nyũmba. Vakwetela. Nĩ saa 1 nĩthaa nyũmba. Wĩ single? Ĩĩ. Shabiki maitũ tio mũkwĩw'a mũndũ kwĩtwa Bisengo atĩa e single kũu. Ethĩwa nũkwĩw'a wĩ potentially, no ũlike vaya DM yake kana inbox yake ũkethĩa. Lakini saa hii ndi ready. Ndinamba etha nĩ ready, ndũkeya ndũwe. Ndũkwambĩĩa ũvoya. Block vaya inbox. Na ndũkwambĩĩa ũvoya. Wĩsĩ maũndũ aa onthe mambĩaa mboya. Mũndũ no ethe kwanza, akwamba ũthi vaya katoloni, nũndũ wa fasting, eh? Ĩkenda ambo claim. Ambo claim. Nona, ambo claim, aucio kwa inbox. Nĩ kaũndũ kaseo, nĩ kaũndũ kaseo piũ. Na yu itwonaa katika andũ ala maendaa gym, nũndũ nyie ndiendaa gym. Actually, ĩno ĩyo kwĩtha gym yakwa ya mbee. Shabiki, tio kuona. Ĩno ĩtha gym yakwa ya mbee, nĩ twaitwe mũndũ ũkwĩtwa Toby. Imasasya wetha ũithi gym, vena malĩu ala maybe specific waĩle kwĩtha ũĩa nũndũ wa diet. Yeah. Story isu wĩthaa kweli? Nĩ kũtengemea. Netengemea na afya ya mũndũ. Na ũndũ trainer waku wa kũadvise. Na ũndũ we mwene, although nũndũ wa culture ila twĩanĩte nasyo na mĩĩle, nĩ affect ya mĩkalĩle itũ ya maisha. Yeah. Kwoou nĩ thayũ advisable. Ketha nũkwenda ũthi gym, number one, waĩle kwamba kwĩkũlya, yo goal yakwa nĩ kyaũ ndithi gym? Yeah. Ve mũndũ wendaa gym akamanthe muscle ekale bouncer. Ve mũndũ wendaa gym akatile mauta athekeve we ane taku. Ve mũndũ nake wĩna goal, wende kwenda muscle, lakini enda emasye mwĩĩ ta waku slim, ekale mũtheke na e lightweight. Yeah. Na ve ũngĩ nake ũkwenda ethe e fit, nĩ kenda a function mawĩanĩ make kana maũndũnĩ make appropriately. Kwoou ĩtengemeaa na goal yaku. Kwa ngelekany'o, goal ya Bisengo nĩ kyaũ? Goal ya Bisengo nĩ kwĩthĩa nĩndonya kũfunction mentally nesa, nũndũ wĩa wakwa No demand a lot. Yeah. No demand a lot of kũtũmĩa kĩlĩko. No demand a lot of movement. No demand kũsũngĩthya andũ kũ perform, yeah, kyaũ. So naĩle kwĩtha nĩ fit. Yeah. Fit ndĩmaanisha wĩthe na muscle manene. Nũnonzya muscle makwa no kiasi. Yeah. Mayana ma bouncer. Ũndũ ũngĩsya etha nĩw'a bouncer ũketha nĩtembea nĩw'o vĩũ ndi perform nesa. Yeah, yeah. Wĩthĩa mwĩĩ wakwa nĩ stiff. Kwoou kĩla ngũnindi nye nĩ kyaũ ta Bisengo, na kũlingana na wĩa wakwa. Nĩ nindi kwĩthĩa ndonya kũ function in my performances. Twasye nĩ same level na nĩ same goals syakwa. No sya mũndũ ta Diamond. Yes. Wasisya Diamond ndethĩa aimbĩte mũno ta bouncer, lakini nĩ ripped. Yeah. Nĩ mũvũthũ. Ona kau ena muscle na no ripped, lakini nĩ mũvũthũ. Nĩkenda wĩthĩe kũsũnga kũ performance nĩ kyaũ? Nĩ easier. Yeah. Yu nakwa nenda ũkethĩa nĩ movement syakwa nĩ laisi. Ndikwĩw'a ndiemewa nĩ mwĩĩ wakwa. Yeah. Yeah. Na no nĩ encourage mũno, especially asanii ala performing artist. Ma make sure na meũthi gym maketha me fit. Yeah. Nĩkenda ũkethĩa ndũkũna wathi ũmwe ũkahema. Ndũkwina kawathi kamwe ũkanoa. Ũkethĩa ũnalile, yeah, ũkuie taulo. Yu ndi performea na taulo. Yeah. Nũndũ ndi overweight. Yeah. Na mauta makwa nĩ controlled. Kwoou ndinindi ya perform nguĩte towel ĩla yanu ya white, yeah, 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 ĩkuawa nĩ mavasta. Ati nũndũ yu wĩkĩla ũisũnga kidogo ũkethĩa wĩtĩte kĩw'ũ mwĩĩ wonthe. Hapana. Yeah. So, nũseo kwĩka exercise. Na also, nĩ good for the body. Nĩkenda ũkethĩa pia no wasũvĩa mwĩĩ waku. Yeah. Yeah. Yu ve shabiki witũ maybe ũtonya kwĩtha aikũlya Elevax, Elevax. Ĩtawa Elevax, tu? Elevax Media mũthũkũmaa wĩa wa mũthemba mwaũ? Yani nĩ services syĩva mũnengaa mashabiki kana musicians. Kana musicians. Ehe. Elevax Media nĩ mwavuli. Kana nĩ company ĩla nĩ operate ya under yo. Yeah. Although wĩ ta CEO. Ĩ, nĩ ta CEO, although ungu wa Elevax Media nĩvo vena brand yĩtawa Bisengo, nĩvo vena artist management, yes, nĩvo vena events management. Yu kwoou ĩla ngũthi events nĩendaa na banner ya Elevax Media. Ĩla ngũi kũ MC, kana ĩla ngũi kũsũngĩthya, kana ĩla ngũi kũsũngĩthya couples, nĩendaa na mwavuli wa Elevax Media, right? Yeah, so yĩna maũndũ maingĩ nthĩnĩ, nĩ provide ya PA system, ĩkeka event management, ĩka manage asanii, ĩka sign na asanii, na ĩkatetheesya asanii kwĩ establish kĩwathi in terms of artist projection, management and marketing and stuff. Yeah. Kwoou, yani, Elevax ĩkuĩte syĩndũ mbingĩ mũno nthĩnĩ. However, Bisengo as a brand, already nye nĩ under management. Okay. Ya manager wĩtawa Bena. B and K Management nĩmo me manage as Bisengo. Ya brand ya Bisengo nĩ under management. Kwoou ĩla mũndũ wonthe kana company ĩkwenda deal nakwa ta Bisengo, ti nye madeal nakwa, madeal na manager wakwa. Lakini ĩla mekwenda services sya Elevax Media, ambazo nĩ services ta kũprovidewa sound system, kyaũ, isu madeal na Elevax Media. Okay. Yeah. Wow. Wow. Na yu ndikwona ta twavika kana bado no twendete. Vandũ vo Shujaa Mall. Yu no mpaka nĩmanthe parking. Nĩkenda gym yĩthaa kũũ ĩũlũ. Lazima twambate stairs ĩũlũ. Wow. Shabiki witũ, ĩkalany'a nakwa. Ũmũnthĩ nĩtha gym kwanza. Andũ ala masisya ndi na six pack. By the time tũmine vaa yani, six pack ĩtha yũkĩte kũka. Ĩkalany'a naitũ, ũmũnthĩ nĩtũkwĩtha twĩna, kana ũmũnthĩ twende kwĩtha vamwe na mũndũ ũkwĩtwa Bisengo. Ĩkenda ambe ũtwonia we kwa mũthenya, mũthenya wake wĩthaa ũthi ata. Yeah. Nĩ maũndũ ma wĩkaa. Wona? Ĩĩ, mweke kwona mbesa ino, mwĩsĩ mwasasya asanii mendete raha mũno, mendete raha. Bisengo nĩ hard working. Yani ena schedule yake nĩ very busy. Kwa ũsa ile mwena mũmwĩta events na mũkwona ata ũkwatĩkanga na mũmanye very busy. Nĩ discipline. Yeah, na pia na discipline, eh? Yeah. Discipline muhimu. Yes. Yeah. Yuko mbaitũ ĩkalani ina itũ. Mwĩkanoe, mwĩkanoe. Na ethĩwa ndũ-subscribe-ĩte, amba ũsisya kana vau nũ-subscribe-ĩte vau channel-inĩ ĩsu yĩtawa Ekai Tũneene. Na ũsisya pia channel ya mũndũ ũkwĩtwa Bisengo, Elevax Media Television, kana TV, ũmanye kana nũ-subscribe-ĩte, ĩkala naitũ. Yes, mwendo mwĩthukĩĩsya, mwendo mũsyaĩĩsya, kĩĩ nĩ kĩla kĩlungu kyaku, kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene. Na ũmũnthĩ nĩmũtavisye twĩna ũla mũndũ wĩtawa Toby Bisengo, AKA CEO wa Elevax Media. Na yu ũmũnthĩ yu twĩ twamba kũka vandũ vetawa Skymax Gym and Fitness Center. Nona, ĩkenda ethĩwa ũtwonia ĩ, auma ovisinĩ kana auma vaya studio ĩ, nĩ maũndũ meva angĩ wĩthaa ayĩka. Na yu nĩmũtavisye. Oh. Mwĩthukĩĩsya ũmũnthĩ yu gym vano nĩ tight mũno. Yu mũndũ ũkwĩtwa Bisengo. Yeah. Ũyũ watũtavya watwĩa mũthenya waku wĩthaa wĩ very busy. Very tight schedule. Yeah. Na yu gym wĩsaa kũka saa syana, ũkaa in the morning kana mũthenya, wĩkaa saa syana, kana wĩthaa na specific time? Ĩtengemeaa nĩ na client saa syĩva. So if I'm likely kwĩtha na client kũka tene, no nĩ gym afternoon hours. Ketha client ũla nake oka around 10, I can go for cycling in the morning, maybe run in the field, three laps, go maybe ride 7 kilometers in the morning, then come back, shower, okay, go to work. Yeah. Wow. Na yu ikyo kĩendee vano? Ici itawa ropes. Sina weight. Oh, yeah. Very heavy. Yeah, it's very heavy. Very heavy. Kazi ya cut calories, eh? Especially go this part, na pia tumbo, na kureduce fat kwa mwili. Yeah. So, yeah. Squat, Cyprian, squat. Yeah. Basically. Yeah. Wow. Nĩ kaseo. Then nũtonya kwosa taili. Ĩteno. Yeah. Syandũ nĩ sana kũka kwĩka matinga na Ĩĩ, kũu kwanza kũu matinga nĩ sana. Matinga ti manene mũno. Ĩno ĩthaa kwĩka ata? So ĩno yu. Ũkina au. Something like that. Wow. No wĩke. We. Yeah. Mũno mũsyaĩĩsya. Mũno mũsyaĩĩsya, yani, ũmũnthĩ twĩ vano katika fitness. Yeah. Twĩ katika gym ĩmwe ĩtawa Skymax Gym. Gym and Fitness Center. Na yu vano twĩ mũndũ ũkwĩtwa Bisengo atũtavya atwĩa mũthenya wake wethe wĩ busy mũno, nĩ need ya kũ relax. Na yu ũmũnthĩ yu twenda atwonie, auma vũlai i maũndũ mawĩthaa ayĩkanga vano gym. Yes, ĩkala naitũ. Ĩno ĩthaa kwĩka ata exactly? Still ĩno process ya weight management. Kũ cut weight. Kwa andũ ala me slim. Yeah. This is very effective. Kũu ĩno nyie, vano ndielewe ĩthaũka. Kwa kĩla nĩ kũ gain muscle. Kũu waĩle ũlika fitness. Yes. Vala tũendete yu. Kyo mũkwĩw'a. Nĩ ũmũnthĩ tũkuma vano yu, six pack. Nĩ vano nĩ na six pack. Tiene, lakini mwe comparing. Mwĩkele mwe compare mbaitũ. Yeah. Yu, watwende watavya ũvoo wa, watwĩa Elvax Media ĩthaa na katika, ĩthaa na syĩndũ mbingĩ nthĩnĩ. Yeah. Yu, msanii akwenda kũka ũmsaini. Yeah. Requirements syĩthaa syĩva? Requirement ya mbee ya mũsanii ũla ũkwenda ũthũkũma na Elvax. Requirement ya mbee nĩ talent. Talent, eh? Yeah. Talent muhimu. Nũndũ how are we going to work without talent? Yeah. Yeah, so talent ni muhimu. Kama unataka kufanya music, lazima ukuwe talented kwanza. Lazima, cha pili, by the way, ndo fitness trainer hapa. Oh. Is a Congolese. Buda. Karibu sana. Karibu, karibu, karibu sana. Si unaona ako fine? Ako fiti. Ako poa sana. Huyu anataka kuwa kama wewe. Kuja, kuja hapa, usalimie camera crew yangu, waambie unaitwa nani, kama una train, na ualike watu wa train kwa hii gym. Haina shida, tuko gym, tuko gym. Wewe hata mimi leo nimewajoin. Chukua nusu. Yeah. Yeah, mchukue half. Kamera ile. Kwa majina naitwa Habajue Patient. Mi ni trainer wa Skymax Gym. Tumealika kila mtu wote anaweza kutujoin. Tuna activity mingi hapa Skymax. Tuna nutrition advice. Tukikutrain, yani, tunakwambia vile unaweza kula, ndio upunguze weight, ama ndio ugain weight. Kila mtu wote tunamwalika, karibuni sana. Yes. Basi. Mungu pia unionyesha vile nitainua vizuri, nisije nikainua vibaya. Kwa hivyo ukifika hapa nakusaidia, na ako na roho nzuri. Amekaa bila kuja. Unasikia mwalimu anateta. Mwalimu anateta. Yu, mwene mwĩthukĩĩsya nĩ ngũmũtavya na mwĩa ũmũnthĩ twĩ vandũ vetawa Skymax. Skymax Gym and Fitness. Na yu ũmũnthĩ onakwa yu nenda kwĩtha nĩna six pack. Ũla ũndũ mwendaa twĩkale tũilyĩ. Sasa, no tuendee maitũ, kũu ĩkala nĩ naitũ tũmwonie the way forward. Yu, mũndũ ũkwĩtwa Bisengo. Yeah. Wĩ watũtavya watwĩa schedule yaku ĩthaa ĩ very busy. Yes. Yu nĩũkũlya, ĩtwĩthĩtwe kwĩna maũndũ maingĩ maendee katika mitandao. Yeah. Aini mayũkitana. Yu kĩndũ kya mũthemba ũsu ũkĩtekea ata kana ũadvise ya andũ ata? Kĩndũ kĩla mũini, content creator, na mũndũ wonthe katika entertainment. Yeah. Waĩle ku avoid nĩ scandal. Drama nĩ sawa. Yeah. Drama nĩ allowed. Nĩsietae traffic. Lakini scandal is bad for business. Alright? Kwa andũ ala matengemeaa masyĩtwa moo ta Bisengo, nĩtũavoidia kwĩthĩa katika aka awkward situations. Kana ina pandũ public ĩtonya kũjudge so negatively. Yeah. Nĩtwaĩle ku avoid such scenarios, nĩkenda ũkethĩa nĩtwasũvĩa brands sitũ. Yes. Nũndũ Bisengo is a brand. If this brand is destroyed, ama nianze kuimba matusi, ama nianze kutusi watu, ama nianze kukua very, you know, vulgar, it affect biashara. And you know, entertainment for us is business. So it's necessary ku maintain, yeah, na tuache mambo ya watu wa avoid scandal. It's simple. Yeah. Sawa sawa. Iko kano? Hii boxing bag. Kwa andũ ala mew'aa mayenda ũtinda mavũĩte amũka. Andũ ala mayawa mekũna kyaũ, mũndũ akwatwa stress ndakavũe mũka. Okay, vaekie gloves. Na ikũna kyaũ? Chuma. Akũna ũndũ kwenda. Yeah. Yeah. Sawa sawa. Yu watavya tuma vano twĩthi va? Twĩthi kũya nthĩnĩ kwa fitness. Hii ni calories. Hapa ni kupoteza tu weight. Na kucut. Ĩno ni room ya kucut. Kama uko overweight, ukiingia hapa una cut kabisa. Ukipiga hizi makamba hivi, ama urukeruke kwa hizi tairi, ama uinue tairi hivi ukiroll, ama uende ucheze na boxing bag, whether waola weight. Lakini kwa ala mekwenda kuongela muscles, unaenda huko kwa fitness. Wĩkũna syũma. Yes. Ende no wĩlikya muscles. Ũtakundi ku expect, vangu expect kuya. Side ĩlenge. Nũndũ ũyũ nũkatĩte. Ũyũ nĩ mire ndingali wenge. Ekalene na itũ shabu. Nĩkenda twĩthe tũmanya. Kuma vano, mũndũ ũkwĩtwa Toby Bisengo etũtwaa va. Yeah. Vano ivo tũgainia fitness. Vai vo tumasya ma six pack, eh? Na yu, nake mũndũ ũkwĩtwa Bisengo vano nake no endisye shughuli syake. Yeah. Yu, mũndũ ũkwĩtwa Bisengo. Yeah. Wĩ watũtavya watwĩa scandal nĩ kĩndũ kĩthũku mũno katika ministry, katika industry. Katika ona ministry, industry, entertainment industry. Scandal nĩ mũinũ mũthũku. Na no ũkwatwe nĩ scandal o yu ĩkaema kũ affect. Lakini ĩka kũ affect 5 years to come. So, kĩndũ kĩla mũndũ aĩle kũ avoid mũno, e katika industry. Ona ti industry peke yake, yeah, even in normal business. Scandal ti nzeo. So, scandal ĩsiĩawa ata? Kĩndũ kya mbee, self control. Kĩndũ kya kelĩ, self discipline. No mpaka ũmanye we relate na aũ. Nũla ũkũsurroundĩte. Nũndũ ona no weme kwĩtha scandal, no ũkaseũvĩw'a scandal. Yeah. Kwoou yũka circle-nĩ ya nĩ manyanau naũ, circle yaku ya manyanau yĩana ata? Mũndũ ũla mũĩ, circle yake ya anyanya yĩthaa yĩ nini. Waelewa? Yeah. Mũndũ ũla ũte kĩlĩko, circle yake yĩthaa yĩ nene. Kũmaanisha accommodate ya andũ aingĩ mũno. Andũ aingĩ, yes. Na vandũ vonthe valika andũ aingĩ, aikosaa kelele. Yu, ĩtwĩthĩtwe tũyona ĩ, kana ĩtwĩthĩtwe tũi believe kana mashabiki maitũ ĩmethĩtwe mayona. Saila mwini maybe wĩmya wathi wake na ũkwenda wathi wake ũtrend nesa, ũkwate traffic. Ũkwĩthĩa nũkwĩtha nũkũmanza scandals. Ti scandal, kĩtawa kiki. Kĩtawa kiki. Kiki nĩ kyaũ? Kiki nĩ kũseũvya story. Ti necessary ĩthe yĩ yaw'o. Lakini kiki ona andũ nĩmekalaa nthĩ, nĩkĩseũvaw'a na andũ mailyĩ nthĩ. Tũkekala nthĩ naku, ngakwĩa nenda ũthi Instagram-nĩ yaku. Ũneene negative ABCD. Wasye nĩnzyaĩte vaya nzanĩ na syana ina na nĩ deadbeat father. Na ndineena na mwĩĩtu. Ayũka, ayasya claims isu, isu ũko claim ti syaw'o. Nĩnengwa mwanya nakwa nĩneene. So, kĩndũ kyu kĩ attract ya traffic. Ũkethĩa andũ nĩ interest, nũndũ andũ, mashabiki mendete scandals, kicks, mendete drama. So, yu moka maka create drama. Na kenda mashabiki makamĩneenea mũno. Na kĩndũ kyu kĩitrendishwa nĩ Pass, Tuko, syonthe syĩka ata? Na metwa ma bloggers. Na ma bloggers, kĩndũ kyu, yes. Kĩitrendishwa nĩ ma bloggers onthe. Nĩ kenda andũ mone nĩ kĩndũ kya w'o, lakini mostly kĩthaa kĩ kĩndũ kya w'o. So, yu ĩla kya peak vyũ, kya trend, wĩthĩa mũtandaonĩ nĩkyo kĩ kĩla vandũ. Ĩndĩ yu malekasya wathi immediately. Nĩwona? Yeah. Ũkethĩa wathi ũsu walika na platform ya drama ĩsu. Kwoou definitely nũkwĩloelwa. Kĩu kĩthaa kĩ kick. Lakini nĩ believe ya mũsanii aĩle kwĩtha eyaminĩte kĩwango kya kana no alekye wathi na andũ makeloela vate kick. Vate kick. Ĩno wĩ mbathi, katika mbathi syaku syonthe, wĩ mũthenya ũmwe neesa kwĩw'a wĩna ũtũmĩte syĩndũ sya mũthemba drama ũsu? No, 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 no. Na andũ nĩmeloelaa. Yeah. Na event syonthe ithaũkawa mbathi syakwa, nĩ humbled mũno. Actually, ona itwĩthĩtwe tũyona mbathi syaku syũthaũkwa kanisanĩ. Yeah, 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 yeah. Nĩkwĩthĩwa mbathi syakwa syĩ ndumangano, yeah, clean, na nini ya syĩndũ ila normal. Love, wendo, ndi encourage relationships na marriages. Kwoou vai mũndũ, kyu nĩ kĩndũ kya both Christians and any other religion. Nĩmatambũaa syĩndũ isu, kwoou kwoo ti ũthũku. Yes. Yeah. Alafu pia, isu nĩthĩwe, kana kwĩthĩtwe kwĩna andũ mata, kwĩna mokũlyo maingĩ. Kwĩthĩtwe kwĩna mokũlyo maingĩ kuhusu beats. Na nene beats. Kũtw'ĩka ve beats syĩthaa kĩvathũkany'o mũno. Kũtw'ĩka ve na beats sya gospel, ve na beats sya secular, kana sya benga. Yeah. Nĩtwĩthĩtwe tũyona mbathi syaku mbingĩ ila wĩthĩtwe ũikũnĩa aini maku. Yeah. Syĩna ka beat kau ka benga. Yeah. Na imbathi sya gospel. Yeah. Kabiti kau ĩ, isu nĩ culture mbee. Benga nĩ African culture. Yeah. Na ti Ũkamba we voka. Benga nĩ wathi ũtambũĩtwe Africa yonthe. Yeah. Nũndũ wathi Zimbabwe, nũkwĩthĩa beat ĩsu ĩtawa sungura. Yeah. Lakini no benga. Wathi Congo, nũkwĩthĩa beat ĩsu yĩtawa sakade, lakini no benga. Yeah. Wathi Tanzania, nũkwĩthĩa beat ĩsu ĩla inawa na asanii ta Kĩng'wendo, no benga. So, benga is African culture. Na even in Congo they do benga. Kina Franco walikuwa wanafanya two songs. In Kenya, benga is done by every tribe. Ukiangalia Wajaluo walifanya Undwe na Kundi. 70s they used to do benga. Yeah. Mpaka tunaimba saa hii. Ukambani, Wakikuyu wako na benga. Wakisii wako na benga. Wakalenjin wako na benga. So benga is culture, is our culture, na it should be embraced. Kwoou ndianĩthoka wathi wa Kĩkamba ndũmĩĩte beat ya Congo, kũ nĩ kũvulanĩlwa. Yeah. Nũnothaũka Kĩkamba ũtũmĩĩte seben. Ndĩmekĩa sense. Yeah. Lakini nenda kwina Lingala. Yu, for example, wathi ũla ngũlekya wĩtawa Begala, ũla nĩw'o ũleadĩte katika album yakwa ĩla ngũ launch next year. Nĩw'o top. Wathi ũsu wĩ Lingala nthĩnĩ na benga, lakini part ya benga no kwĩwa nĩ benga. Yeah. Na twalika part ya Lingala no kwĩwa Lingala ĩyinwa. Na nĩw'o wathi wa sense ya. Yeah. Yeah, so beat itũ ya benga nĩ culture na yaĩle kũembracĩwa. Kwoou, kyu kya andũ, mũndũ wa gospel akendaa kũnĩwa wathi wa seben, nĩ kenda ine gospel. Nĩ ũla wasetie rules isu. Yeah. Kana ũina wathi wa gospel, waĩle kũkũnĩwa beat ya Congo. Na beat isu makũnĩawa nĩyo ina secular Congo. Na wĩthĩa ndenda kũnĩwa benga ya vaila ina secular va. Why? Kwĩthĩa kĩndũ kyu kwa kĩmekea sense. Kwoou ndona kũ advise aini maitũ mokamba na tribes ila ingĩ, tu embrace culture yitũ, tu embrace beat sitũ. Ũka studio kũne benga ndũmu, no yinĩa Ngai, etha wenda kwinĩa Ngai. Ũka studio kũne benga ndũmu, no yina love song, etha wenda kwina love song. Umeona sasa? Yeah. Yeah. Wow. Wow. Wasya ũsu wĩ vasa Cyprian ndwĩsombosa wĩna. Kana, kana. Piga tu picha. Wa, ũmũnthĩ nĩkũtavisye namwĩa, nguma vano nĩ vana six pack. Yes, na ũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtwa Bisengo, na twĩ katika gym ĩtawa Skymax Gym and Fitness Center. Ĩ vano Shujaa Mall, vano ũendete Kayole. Wethe ũyũka vano yu, ethe wĩ mũndũ wa area ĩno, no kwĩtha ũyũka vano katika, wĩ katika area ĩno, yeah, no ũke gym ĩno ĩtawa Skymax Gym and Fitness Center, na mwĩtha mũikomana na mũndũ ũkwĩtwa Toby Bisengo. Yeah. Etha vano. Vano nĩ shabiki, kana vano nĩ mwenyeji. Yu mũndũ ũkwĩtwa Toby. Yeah. Ve wathi ũnaumisye, yeah, ũkwĩtwa, ndisi nĩ ũnaumisye kana bado, Bengala. Bengala. Bengala nĩnatie namyona vano. Nĩũkĩte. Ũthiũkĩte already no video twenda shoot. Okay. Yeah. Lakini audio ready? Yeah, audio ready. Yeah. Yu Bengala wĩ ũtwese vyo watu ya ni mix ya Benga na Lingala. Na Lingala. Yeah. Na ĩsu nĩyo slogan ĩla ngumĩla wathinĩ nayo. Nĩtwendee naĩka practice ya band, live band. Yeah. Kũu band yakwa ĩkethaa yĩ Bengala. Na tũka present ya kĩnze in form of Bengala. Yes. Kũu band yakwa ĩkethaa yandĩkĩtwe Bengala live. Kĩnze ta kĩnze. Yeah. Wow. Ĩ band yĩtawa Kĩnze ta Kĩnze. Yeah. Wow. Mũndũ ũkwĩtwa shabiki witũ tyo ũkwĩw'a maũndũ ala Bisengo ũendee na ũmwĩyũmbanĩsya. Yeah. Kana maũndũ ala ũendee na ũmũtayarishe kenda wĩse kwĩthĩa nĩwamũnenga. Yeah. Nĩmũtavasye yaani, vano Akamba twĩ athime mũno. Akamba yu twĩ athime. Yeah. Ai, Bengala nĩyũkĩte. Nzĩa. Yu o tũendee na ũminũkĩlĩlya mũndũ ũkwĩtwa Bisengo. Yeah. Ve kĩndũ kĩũkie neew'a nakomana nakyo mitaani, neew'a kĩkwĩtwa form ni safi. Yeah. Form ni safi nĩ kyaũ? Form ni safi nĩ initiative ya launchiwe nĩ Kenya Film Classification Board, ĩla yũsianaa na kũkwaĩlya na kũthesya, yes, entertainment. Ti music peke yake, ona comedy na syĩndũ ingĩ. Ya introduciwe nĩ former CEO Ezekiel Mutua. Na no ĩranĩa yĩtawa Form ni safi. Clean is cool. You are what you consume. Yũsianaa na kwaĩlya na kũvetanga vulgarness kana ũthokoanu katika industry. Nĩ kenda ũkethĩa twasũvĩa syana. Na nĩ kenda ũkethĩa ĩla tũ rate syĩndũ sitũ, tũyũkosa kĩndũ kĩratewa for children. Nĩkwĩthĩwa kĩla mũndũ aina content vulgar, syĩndũ isu iketha iretĩtwe to adults peke yake. Na kwoou wĩthĩa syana sitũ nĩsyĩtha syĩ tempted kwĩloela syĩndũ sya andũ aima itaĩlĩte kwĩloela. Kwoou no mpaka twĩthĩe na content ĩtonya kũconsumiwa nĩ families sitũ na syana vate problem. Kwoou Form ni Safi nĩ initiative ĩkũdeal na syĩndũ isu. Yeah. Na iwe ũkie watwĩkĩthw'a brand ambassador wa clean content. Yeah. 2019. Nũndũ wa kwina mbathi syĩte na kĩko na kwina mbathi syĩna encouragement na family morals. Yes. Kwoou nasakũwa ta clean content ambassador wa regions ya Ũkamba na Kiambu na Kajiado. Yeah. Yu kwoou ũmũnthĩ yani twĩneena na brand ambassador wa clean content. Yes. Wow. Amba ũtina. No tuendee. Wasya tũno twenda mala meana? Twenda 10. Waĩle kũna set 10. Set ĩthaa syana. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Ũkaiya. Kwĩ kũmaanisha kĩla kwa wakũna five, five. Yeah. Sawa. No tuendee. Ũ watũtavya watwĩa, ngũtũngona vau ĩtina. Watũtavya watwĩa vena collab yũkĩte. Yeah. Ĩsu nĩ kwĩta collab yaku ya mbee? Yeah. Kana ve collab ĩngĩ weeka? Nĩnĩkĩte collab na Mister Wise. Na twinambolekya yĩwa nũndũ yo album nĩ ĩsu. Yaani nĩ album yĩna collab ta ina. Yeah. Tũnene ũvoo wa album ĩsu. Yeah. Album ĩsu yaku ĩna mbathi siana? Mũonza. Syonthe syĩ ready? Ĩĩ. Ai, ingĩ ndanambo ina. Ile syĩ ready, including wakwa na Mashimo na wakwa na Lũma Mũsolo. Nĩsyo itialĩte. Yeah, lakini wakwa na Mister Wise tũminĩte. Isu nosyo collab ila already syĩ no promise. Okay. Yeah. Although I'm in negotiation na another musician. Ũla ngaweta later. Yeah. Ma Kenya kana out? Ova, no mwe na Bengala, nĩkĩte na collaboration na Congolese. Okay. Yeah. Kũu isu already nina. Yeah. Na yu album ĩno mashabiki maku matonya kwĩtha momi expect ĩndĩ? Album ĩno ĩ launchwa next year. Early next year. Early next year. So nĩtwĩtha tũi launch yu forum ya kũmĩpush na kũmĩlikya mitandaoni. January yambĩĩa, nĩw'o ngalekya i audio katika YouTube. Syĩ audio form, yeah, na syĩ lyrical form. Andũ mambe kwĩvundĩsya i mbathi. Alafu yu tũyũka yu launch, wongo kolekye video yu. Okay. Wongo kolekye video. Kwĩthĩa andũ already they know the songs. Nĩkenda ĩla tũketha tũima perform songs isu live, wĩse kwĩthĩa they, yeah, they know the songs already. Yes. Yeah, no tũkama perform na band live. Yeah. Wow. Wow. Kau kaũndũ kaseo. Yeah. Na yu mũndũ ũkwĩtwa Bisengo, yeah, no ũtavye mashabiki maku kana in case mũndũ wĩtha aenda, maybe ũthi wa mũperformie vandũ. Yeah. Ũthi wĩthĩe wĩ katika MC kyathĩnĩ kyake. Yeah. Nũndũ onakwa nĩna kyathĩ, no tũkĩsĩkĩla tũineena. Na mũndũ ũkwĩtwa Bisengo, iwe ũketha MC. Kwa hiyo ndũkatate ũthi vaasa, ĩkalania naitũ twĩna maũndũ maseo tũkũetete. Yu shabiki wĩtha aenda kũreach. Yeah. Kana shabiki wĩtha ayenda ũmũnenge sound system. Yeah. Atonya kũreach ata? Kĩndũ kya mbee, mambo nĩ follow mitandaoni, Ambassador Toby Bisengo, Facebook, Instagram, na YouTube, Elevax Media TV. Na nĩngĩ nĩ mũndũ available, ndiĩthaa nĩ mo. Kwoou etha no kwenda namba yakwa, lika vaya mũtandaoni, kana no nĩmanenge o namba yakwa. No manenga? Eka manenge namba, 0720 087 860. Kana 0720 087 860. Yes. Kũu methe maikũreach namba. Yes, mane reach na namba ĩsu ketha mũndũ ena business prospect. Tũyaanwa, tũneena. Yeah. Na no nĩende matetea. Yeah. Wĩsĩ nyie nĩtha ambassador wa mafans. Yeah. Shabiki waitu wakũnia Bisengo, wenda oke kyathĩnĩ kwaku. Yeah. Mwĩe ninyie ngũtũmie. Mwĩe ninyie ngũtũmie, ketha wĩsĩ kwĩthĩa no wa consider. Kyathĩ kĩla navika kĩla nathi kũu, mashambiki na aeni ma mwene kyathĩ kyu mayũlawa kyathĩ kĩu. Nũndũ lazima kyathĩ kyu nĩmekĩe bonus clip kyanĩonĩ kyakwa. Na nũndũ kyanĩo kyakwa kĩna followers, yes, wĩthĩa makeyĩloelaa o vau. Na menda ũlilikanalya kyathĩ kyu kyoo, ũndũ Bisengo wainie kyathĩnĩ kyoo. Wasisya kyanĩo kyakwa ĩkĩthaa kyusũĩte syathĩ ila nĩendaa. Yeah. Nĩkenda ũkethĩa kyathĩ kyu nĩkya remain ngoonĩ sya andũ ala makyũkie, aeni na mwene kyathĩ as well. Yes. Yeah. Wow. Shabiki witũ twa ũkwĩw'a. Na nĩ mũtavisye namwĩa, nĩ ngũtavisye nakwĩa mashabiki maitũ methaa so keen. So keen, na nĩmendete support mũno. Ya manager wambe ũsisya kana M-Pesa ve kĩndũ kĩlikie. M-Pesa, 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 M-Pesa. Line nĩ open 24 hours. Manager, ũsisya kana M-Pesa isu, ĩtho confirm, ĩtho confirm. Na andũ ala matũmie kaimwe no tũkwĩtha tũmaweta vaa katika section ya comments. Yeah, yeah, yeah. Kũu ĩkalai naitũ mbaitũ. Yeah. Na etha vena mũkũlyo mũtonya kwĩtha mũyenda ũkũlye mũndũ ũkwĩtwa Bisengo. Maybe wetha atanasũngĩa nesa, kana mwetha mũyenda maybe aelesye kwa ũndĩni. Vaa katika comment section, mũthi mũkũlye vau. Na itwĩtha twĩ mwanza ingĩ, ikenda tũmanye the way forward. Chuo. Na yu, wĩ watavya watwĩa, katika Facebook, wĩta? Abbas Toby Bisengo. Yes. Toby Bisengo kila mahali, we nitafute Toby Bisengo. Wĩ TikTok? Yeah, niko TikTok, Ambassador Toby Bisengo. Yes. Yeah. Kwa tũkomane TikTok. Ona kwĩ nalike TikTok ĩyo. Kwa twĩthe tũikomana vau. Yeah. Kwa tuendee no mina. Mbaitũ, ũmũnthĩ twĩ na interview nzeo mũno na mũndũ ũkwĩtwa Papa Bisengo kana Tobias Bisengo, CEO wa Elvex Media. Na ũmũnthĩ wĩtha ũmũnenga maũndũ maseo piũ, piũ, piũ. Na bado no twendee, na yu nũndũ kenda tũlike katika gym nesa yu, ambĩa twambe ũmine kyathĩ vano, ikenda wĩse kwĩthĩa itwalika vano gym nĩ nesa, ikenda nguma vau wĩthĩe nĩ na six pack. Tene yambĩe kũka. Nĩndĩ mwĩna kwa, nĩtawa Robert Mue, AKA kala kamwana ka Ũkambanĩ kũu, ĩkala nyinyi naitũ. Na mũ subscribe baitũ, itũ mwendete mũno. Mwa, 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 mwa.